Mal doulot, cómpotti ókkol ore mucora, nosihát diya zade duniyair mazé duwá baf asé. Uggwá baf asé de ki gorif baf. E baf ibáye ze mucora gín dibo, ín óiye de furan maincór mucora ókkol. Ar uggwá asé de ki tuangor baf. Tuangor baf ibáye e duniya yíanor mazé, e zin ibár mazé zilla soler, ínolloi soli faribó de, ílla hodún mucora de. Toi duniya yíanor mazé keéngorí tuangor ói faribá, ar ki mucora gín lole, ar ki nosihát gín lole tuangor ói faribá. Toi tuangor baf loire ar gorif baf loire ki forók asé, ar har mucora gín lole keéngorí tuangor ói faribá. Toi ar beci beci zanibálla añí Muhammad Muhsin tuáñrar foti kitab programot así, aijja kitab ibáre tuáñrare hólasa diyum. Kitabor nam óiye de Gorif Baf Oddo Tuangor Baf, lekóiya Robert Kiyosaki. Kiyosakire cíkka diyé de duwá baf accíl. Uggwá baf óiye de íbar asól baf, ar uggwá baf óiye de íbar hás fuaijjar baf. Íbar zibár asól baf accíl, íba beci cíkkawala accíl, fonnawala accíl, íbattú PhD digri asé. Ar uggwá zibá baf asé, íbaye añctho kelas fas ói no fare. Kintu dunúzin ítarar hamor mazé kamiyabi accíl. Kintu thiañr mabolor mazé dunúzon tuangor accíl, kintu íbar asól zibá baf asé, íba gumure íbar zindigi zaiyé de thiañ hamabálla. Ar uggwá zibá baf accíl, íba ekkígori ham gorí baade Hawaii mazé ek lombor tuangor manúic ói giyé. Íbar zibá asól baf accíl, íba íbare nosihát diyé de ki, mucawara diyé de ki, ekkán ham gorír cómot mazé yían ham hótor óile, risk óile, yíanottú dure tákis. Ar cúndori fonná foribi, ar cúndori córikar mazé ekkán, kompani ekkán mazé ham goríbi. Ar zibár íbar ar uggwá baf asé, íbaye hoóde de ki, e risk yían loibar cómot mazé keéngorí loi faribi, keéngorí báfi saribi, éngorí cíkaito. Ar cúndori fonná foribi, eilla kamiyabi óibi de ki, toré kompani ókkole toré matabo de éilla ói foribó. Toi Kiyosaki tuangor óballa beci kucíc goijjé de yíanolla, íbar zibá hás fuaijjar baf asé, íbattú thiañr walar zin mucawara asé, nosihát asé, ín íbattú loiyé. Thiañ fuicár lainor mazé manúic ókkolore kontról goré de diyán jozba ókkol asé. Ekkán óiye de dór, ar ekkán óiye de lalci. E diyán jinis ín maincóre tuangor ók, onnole gorif ók, bekkúnore kontról goríbo. Ar ín tuáñrare buzáiti sailé misal diyóre buzái. Tuñí ekkán kompanir mazé ham goró, tuáñr betonor mazé tuáñre bonus diyé. Tuñí bonus yían loire aram lagai faribá. Muúmikká tuáñre laf dibou de éilla jinisor mazé. Ar onnole zoruri no de jinisor mazé, aramor mazé thiañ hóros gorí faribá. Ekkán gari, onnole ekkán gór. Ar e jinis ín tuáñre thiañ hósara goríbo, thiañ gunari goríbo. Toi dór hoóde jinis yían uggwá maincóre aram lagattú dure goré, kintu tuáñttú thiañ gunari óibo de yíanottú dór lagibo de yíanolla. Toi uggwá maincóttu buz no tákile manúic íba thiañ zama gorí no fare. Toi ar lalci hoóde yían, uggwá maincóttu lalci lagile manúic íba hoói de endilla zoruri no de jinis ín mazé thiañ hóros goré beci. Toi beci thiañ hóros goré de yíanolla manúic íbaye thiañ zama gorí no faribó. Toi manúic íba thiañ zama gorí no faille, thiañ ínore aram lagai no faille, manúic íba honódin tuangor ói no faribó. Mal doulot zoma óballa, mal doulot óballa diyán jinis cúndor buza foribó. E jinis ín óiye de ki laf ónoddo hóros ókkol. E diyán jinis ín cúndor buzi faille tuñí incáallah tuangor ói faribá, thiañ zoma gorí faribá. Laf ón hoóde ín jinis ín tuáñre thiañ ané de jinis, tuáñr zefor mazé thiañ gela de jinis. Fottí macor mazé, fottí bosóror mazé, onnole fottí din tuáñr zefor mazé e jinis ínolla bóli thiañ gulibó de jinis ín. Hóros óde ín tuáñr zefottú, tuáñr nizottú hóros óibo de jinis. Tuáñr zefottú thiañ hóros óibo, thiañ zaibó de jinis ókkol. Tuáñre misal dite sailé, tuñí ekkán noya gór kinnó. Noya gór kinnó de yíanor mazé tuñí tákile, tuáñttú thiañ yíanor mazé hóros óibo, tuáñr zefottú thiañ zaibói. Kittú hoilé, tottú noya mal saman loa foribó, ar fottí din bel ókkol, kaárbar, fanir bel diya foribó, yíanolla tuáñr nizottú thiañ zargói. Yían óiye de ekkán hórosa. Kintu engorí báfi só sai, tuñí ekkán noya gór kinnó, kintu gór yían kinnó de kittú maincóre keraya dibálla. Yá jinis yían óiye de, gór yían óiye de ki, tuáñre laf goríbo de jinis, laf ón. Kintu fottí macor mazé, onnole fottí din, onnole fottí bosóror mazé, ítara maincé tuáñre keraya dile, tuáñr keraya ín tuáñr zefot golot diya. Toi tuáñre faida dedde, tuáñre laf dedde. Toi yíanolla duniyanor mazé tuangor manúic ókkol ítarare laf goré de jinis ínoré bicí goríbo. Kintu thiañ zoma óballa. Maincóttu mal cómbottir mazé buz tákile, Ódode ar hodún jinis asé de ki ítarare ódode mal sompottittu dur lage. Índila bout jinis ókkol asé. Hotí sailé gunári hór dor. E gunári hór dor íba maincóre tuañ goróite no de. Kittú hoilé maincé dorolla buli kussú gorí no fare. Kintu añára duniyanor mazé tuañgor manúic ókkolore sailé índila eggúa tuañgor no tákibo de ki zindigi íbar mazé íbaye gunári no há dilla. Tuañgor óite mone hoónne háma ebbar dubar tuáñttú gunári há zabo. Tuñí yíanolla no doraiba. Kintu gorif maincóre sailé ítara zindigir mazé honódin thiañ gunári no há. Kittú no há de, ítara thiañ ín loiyóre aslan ítara arang laga no de, kussú gorí no asá. Yíanolla ítara honódin gunári no há. Kintu tuañgor maincé ódore gunári háiye, ódore tuañgor óiye. Ar ekkán jinis óiye de ki, alci. Alci óde jinis yían maincóre bicí duri gorí félai. Manúicoré ítarar gór barittú yó, ítarar sahat afiyotottú yó, ítarar tuañgorottú yó mal sompottittu dur lage. Kittú hoilé ítara ar hodún zoruri no de jinis loiyóre, bad de jinis ódde loi mocgul ói táke. TV sabo, mobail loi boi tákibo, índila bout jinis ókkol kélai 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 gorí gorí boi tákibo. Toi ei jinis yíanor maincóre mal dolot zoma goitté dur lage. Ar ekkán jinis óiye de ki, nizor nofsore noksan dokón, kumzor dokón. Ei jinis yían maincóre ódode mal dolot zoma goitté no dibo. Kittú hoilé tuñí nizor nofsore noksan dekíle, kumzor dekíle, íte añáttu erogom, añí yián gorí no faijjum, añáttu dur kuduroti nái, en hoi tákile tuñí duniyanor mazé kussú gorí no fariba. Tóile bái boináin, aijja kitab ibáttu ki faida loi nilóite saité sailé, ek lombor, tuáñttú tuañgor óbolla hon maincóttu mocora loba, hon maincóttu nosihot loba, ar keéngorí goríba, keéngorí istemal goríba, istemal goríba, yían cúndori zana foribó. Dui lombor, dhor oddo lalci uggúa maincóre tuañgor óite no dibo, ítarare bicí dur rakíbo. Ar maincóttu thiañr maa botol óle bos no tákile ítara honódin tuañgor ói no faribó. Tin lombor óiye de, uggúa maincóttu zindigi yíanor mazé ze jinis gín ítarare laf goré, ar ze jinis gín ítarare thiañ hóros goré, ín cúndori buzá foribó. Ar video yó tuáñráttu fosón laiggé de óile, gom laiggé de óile, íbare like do, ar share goró, ar añárar channel or mazé subscribe goró. Ar nise comment or mazé ki ki jinisor mazé añára aran lagi faijjum, yíano leikkó. Tóile bái boináin, uddúr mazé aijja añárar kitab ibá fúrai giyói, tuáñrare incáallah aiyédde hafta ar uggúa noya kitab loi aiccúm, daki táikko. Zita Channel, acá raikkúm.